Os amcan 'dyn ni sawl eboles ag adfarch sydd o ran y cydbwysedd? Yn amal iawn bydde ti'n gweld fwy o ebolesi na adfyrch. Ond mae'n anodd gwybod yn bendant, ond fel rheol, yr ebolesi sydd nifer mwyaf mewn rhif, mewn dosbarth tebyg i hyn. Felly'r beirniad Val Robinson ar y dde a Delyth Simons o Hwlffordd. Hi yw prif fferyllydd ysbyty Hwlffordd. O ie? Fel mae'n digwydd, ie wir. Ma' tithe yn y byd 'ny. Yn wir. Dyle ti wbod y stwff. Ond diddordeb ym myd y ceffyle ma'n amlwg. Felly gewn ni weld ar ôl edrych ar y ceffyl ola fan hyn, beth fydd penderfyniad y beirniad? Ma' 'na newidiad sydyn. Ma'r un oedd ar y brig yn cael mynd i'r ail safle. Mae'n siŵr pwy sydd ar y brig, ond yn sicr yn hapus iawn. Ferch yn y top pink. Mae yna dipyn o hynny wedi digwydd yn y prif gylch yma heddi, yr newid safle. Gewn ni weld os fydd y safle yna yn parhau pan ddewn ni nôl at y Merlod Cymreig Teip Cob i'r ebolesi neu'r adfeirch dyflwy ddod. Felly, ma'r coch, er yn clasio gyda'r pinc, yn sicr wedi dod â gwên i wyneb enillydd y gystadleuaeth yma, Rhyd Ddu Nel, yn eiddo i Mr a Miss S.C. Cooper a Clark. A hynny yn adran yr ebolesi neu'r adfyrch dyflwy ddod yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. O'dd hi'n dipyn o gystadleuaeth fyna, a Mrs Val Robinson y beirniad wedi penderfynu ar y funud ole bod hi am newid y safle a rhoi Rhyd Ddu Nel yn y safle cynta. Mae popeth yn digwydd yma yn y prif gylch y bore yma. Yn yr ail safle, Tin Gwndwn Glitter, yn eiddo i Mr a Mrs T.L.H. Jones, a Tin Gwndwn Glitter o'dd yn y safle cynta, ie Owen? Hi o'dd ar y brig am gyfnod, ond wedi cael mynd lawr i'r ail safle ar y funud ola, cofia. Ond yr un yn ail yn tu hwnt o hapus o hynny. Ond Kerry Powell yn arddangos ar ran y perchnogion. Pwy wedodd bod coch a pinc ddim yn cydweddu? Mae'n cydweddu'n berffeth fan hyn yn y prif gylch. Llongyfarchiadau gwresog i'r Rhyd Ddu Nel yn eiddo i Mr a Mrs S.C. Cooper a Clark ac yn ennill, yn dod i'r brig gyda'r eboles neu'r adfeirch dyflwy ddod yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Mae wedi bod yn ddornod arbennig i'r beirniad Mrs Val Robinson a'r safon yn parhau i fod yn uchel.